Dacuando atopamos con películes qu'enfusen nel nuesu interior, apavóriennos y afáense pa siempres na memoria. Esta ye una d'eses obres que, por suerte, pudi ver na gran pantalla. Güei agüeyamos O que arde. Naide espera Amador cuando sale de la cárcel dempués de cumplir condena por provocar una quema nel monte. Torna a la so casa, una aldega perdida nos montes gallegos, onde volverá a convivir con la so vieya madre Benedicta, la so perra Luna y les sos tres vaques. Les sos vides trescurren al ritmu tranquilu de la vida rural y de la naturaleza, pero pa ellos siempres va tar latente l'amenaza del fueu. El gallegu Óliver Laxe vuelve a la so tierra natal con esta historia que rezuma poesía, costumbrismu y amor pola naturaleza, y que retrata la lenta y agónica destrucción y abandonu de lo rural, simbolizada por un fueu con doble moral. Tanto Amador como Benedicta, que dambos tán interpretaos por actores non profesionales, encaxen perfectamente na propuesta de Laxe, al pie d'una dirección contemplativa y contundentemente senciella. O que arde consagra a Óliver Laxe, con la so escasa filmografía, a ser comparao col mismísimu Tarkovsky, una película daqué inalvertida que tol mundu tien de conocer.